Assalamualaikum Ibu, saya perawat Tarisya yang bertugas di Bangsal ini. Di sini saya akan mengajarkan teknik nafas dalam dan batu efektif yang bertujuan untuk mengurangi sekret Ibu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baik, kalau Ibu bersedia, saya akan cuci tangan terlebih dahulu. Baik Ibu, saya mulai. Apakah Ibu sudah siap? Siap, Mbak. Baik Ibu, saya tutup sampirnya dulu ya. Ya. Mari kita mulai Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama Ibu bisa meletakkan tangan di dada, yang satunya di perut. Tarik nafas. Ibu bisa tarik nafas. Tahan. Hembuskan melalui mulut. 3 kali ya Ibu, diulangi lagi. Tarik nafas, tahan, dan keluarkan lewat mulut. 1 kali lagi ya Ibu. Tarik nafas, tahan, dan hembuskan lewat mulut. Saya akan mengajarkan teknik batu efektif. Sebelum itu saya akan memasangkan alat terlebih dahulu. Cara batu efektif itu nanti Ibu melakukan tarik nafas selama 3 kali, dan yang terakhir nanti dibajukan di pot skutum ini ya Ibu. Apakah Ibu siap? Siap. Mari kita mulai ya Bu. Ya. Mari tarik nafas. Bisa. Tarik nafas. Hembuskan, dan yang terakhir ini dibajukan di sini ya Bu. Tarik nafas. Bajukan. Baik Bu, sudah. Terima kasih. Saya sudah selesai yang mengajarkan batu efektif dan nafas dalam. Apa yang dirasakan sekarang? Alhamdulillah sudah enak, Mbak. Oh ya, baik Ibu, nanti saya 15 menit lagi akan kembali untuk memeriksa tanda-tanda vital Ibu. Sebelum saya pergi, saya ingin mendoakan Ibu terlebih dahulu. Ibu mengaminkan ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana syi'alli wa isfi anta syafi'ila syifa'a ila syifa'uka syifa'ala yughadiru saqama. Terima kasih Bu. Assalamualaikum.